Guaglione! Chi è? 'O sai chi sono? No. Ah, che peccato! Vuoi un bello palloncino? Ma nun 'a dà retta a chella bucchina 'e mamma, ha cacciato 'o palloncino. Io sono iniziata a stammatina. Sai che significa? No! Ca chi nun s'accatta 'o palloncino è proprio nu caino. Giuseppi! A Marchedella! Solo 2 euro! Io tengo pure 'e patanelle, 'e popcorn, 'e di fausto, 'e prima pezzotto. Io tengo tutta sta roba e tu t'accatti solo la Marchedella.